Ele soafa malo Yesu Kristo mātou te wholofa ma whaatalo whatuai ele ala whai mai o Samoa I whanunga lelei. Ele ngata I Samoa nei o whapea fo I so se tafo le kelope o maua mai ele tautua ma le awunanga le whakasa TV. Mātou te whaafitaia, tātou sula whaatasi le anga lelei o le atua ina umwhai o nei atapua aolo tō soifua ma so mātou wola. Tātou taunu manuia mai ele ulua I asa o le masina lona se fulu manitasi o le tātou sāwalinga o le nei tausanga lua o lua tasi. Lea ua tāpena mai le tātou tāpo ingo le nei TAEAO. Tāpena ina ma taitaia le sunga lea o soswani a seve fulu. Ma le kalesia e whakasa I salimu MUSUMUSU I FAGALOA. Lalo le taitainga le sunga whawhengainga I harima le mamea ma le whaletua. Ia wale tātou tāpo ingo le nei TAEAO. Tātou te whamanu I naile alofa o le atua. Ia tai manuia lo tau soifua ma so mātou ola. Whapai ina le atua lau whita whaafonga I le nei TAEAO. Talofa Samoa malei fua mai ai whanunga le lei o le nei fo I aso fo. Tātou tāpua I atu I le atua. Loanga ngai Ia whamanu atu Ia Iova. O mea umawhoi wai to tonu Ia te au. Ia whamanu atu I lona swafa pa ia. A waele mawhaia se tasi. Ona tu ese se isi whawai I le wa umone tu ina mai o Yesu ke viso lea. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Whawhatai tele lo mātou atua. I lo wanga le lei ia Samoa si o mātou atunu. Ua malei fua mai le nei TAEAO lo SAPATI pa ia. Ai ua moai o mātou whatangisia lava lo wanganga pa ia. Ina ia e a fio mai, se I tau tolo aina le SAUNIGA alo atunu. Mai alongo malie lau whaafonga anga. Whaapaia o mātou tangata tāpuai. Aia maua lunga lau lava vi inga. I lo suafa Yesu. Amene. Tātou vivi le vi inga e lua se lau malifitu. Lua se lau malifitu le vi inga o le atua. Tātou te pepese ai.
O le whaitau ina o le awhionga pa ia le atua. Tusi whaitau, wa mawale le tusi mo mua le kolonito, roi mtau po e tolu. Alona whai upo e iwa, wha ngata mai le se fulu ma le lima. O te whaitau ina nisi o whai upu. A wao le au whaingaluenga i mātou whatasi ma le atua. O tau o le whatoanga le atua. O tau o le whale o whai o le atua. E tusa ma le alofa le atua na fo ina mai a te au. Pei o se au tua tufunga e poto. Na o tu le whawai. Le tasi foi o lo ati ai. Ai atai tō tasi mwhai tete. Pe whape whea o na ati ai. A wai le ma whaia se tasi. Ona tu ese se isi whawai. I le wa umo na tuina. O Yesu ke riso lea. Whamanuia le atua. I le whaitauina o ana whionga pa ia. Ia tuma watu pe ia te ia no lava vi inga. Lei maso malava e whavavau lava. Amene. O le launga le suafa mamalu o le atua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amene. O maua le matua i le tusi sa whaitauina. Mo mua le kolinito mtau pe tolu. Ai wa o filifilia le whai upe se fulu ma le tasi. E whai mamatua i le nei TAEAO. O te whaitauina e whapea. A wae le ma whaia se tasi. O na tuu se isi whawai. I le wa uma na tuina o Yesu ke riso lea. O le manatu au tu o le raunga. E tusa ma le tusi o le au tamawhai ke risiano le kalesia. Whapea mai. Whawaero tātou ola. Ia ke riso. Whawaero tātou ola. Ia ke riso. Build our lives in Christ. E iai se fasilitele. Ua tūlai mai. E ala mai le matua. O ai alo whawai ai lau soifua ma lo wola. O ai alo whawai ai lau soifua ma lo wola. Samoa e le tau whamatalaina le whawai. A wā whai o la fuafua. Se ngā luenga o la whausia se whale. Se laua po se maota. E ao na fuafua ma mau. E fuafua le whausia ina i lona whawai. Ina ia malosi. Ma wā ma mautu. Wā le mea manino. O le ama wā le whawai o le whale. Ma e whiua wha malolosi. E le ma whai o le toi malu e lue. Samoa e o le atawa aia lea. O le whawai o le malo Samoa. Whawai le atua Samoa. Le whawai wa oma na whata oto. He o tautua a. Mani o mātou mātua. E ui lava. Ina ve sia le nei vai tau i to tono se o tātou atonu. E ala i le whawai. I whainga whaapolo kiki. Ae tal tonu. Ua mautuma ma mausali. Ua maua le whawai o le malo Samoa. Whawai le atua Samoa. O le ata foi lea o lo vaia. I le o langa o le tangata. E soifua mai le lalolangi nei. O na whausia le mātua le tamama le tina. O le whawai. O le ale whawai. E a oao ma whaatonu le tamama le teine tusa ma o na ala. A matua e le toitea ese ai lava. E whaasino le atua. Whaasino Yesu Keriso. Le whawai papa le naa. Na whausia e o mātou mātua ma o tautua. Io e Samoai. O lo tupu foi tono a inga. Wale e po mala ina Samoa i lau whaafonganga. I lea vai aso ma lea vai aso. I le poro kalame wha wau wha longolongo tau longolongo. Ale matanga luenga o leo leo.
Wa tātou mai tau ina ai. Wa ngā I luma le sawa ai no tina ama whanau. Ai mai se, o le sawa ai na o alo ma whanau teini a se o tātou atunu. Wa o lava I to tonu o a inga. O le fesili, ai se a. Wa tu ese le whawai papa o Yesu Keriso. Ai wa whawai tu na naunga I mana onga o le tino ma le loto. Ia e Samoa. Malau whaafonga anga o le whamanatu le nā au se whe au tā ua le nā le tala le lei. E peo na mamoli mai e le apostolo Paulo I lana e kalesia I Korinito I le nei TAEAO. A wai le mawhai e se tasi ona tu ese se isi whawae I le wa umo na tu ina mai o Yesu Keriso lea. Samoa e malau whaafonga anga. A vea nei Yesu Keriso ma whawae papa ma whawae mautu a walo wa inga a walo wa inga a walo whanau ma tupulanga Io e tupulanga e wa maita wina pea le whaatupula ia o alo ma whanau a Samoa e tui nātu le whale pui pui. Ai se a watu ese le whawae na whausia mai ai tātou mo tātou o langa e o tātou mātua au a whai le whawae o le manao o le tui na nau. Whawae nei a Keriso lo soifua ma lo o langa. Le whawae le na tau nuu atu lava I le sa taulo. Na whetala iai Keriso. Ua tau nuu. Ua whaile nei mo oe. Manuia lau whaafonga anga Samoa. I leo luai SAPATI o le nei fo I maasina. Ma la tātou whai ngā malanga. I le suafo Yesu Keriso. Amene. Tātou wifo matalo. Le atua mamana e lo mātou atua siri e se. Ua malaifo mai Samoa I le nei TAEAO fou. Mātou whawhitai ai la ua fio. Wa sātou whawhalo atunu. Lea ua toi ala whai mai le TAEAO fou. I lo wa lofa ma lo wanga le lei. Whawhitai le atua. Wa mātou whanongolongo I lo wheta lai mai. E ala ia wa fionga paia. Tauia e ina ia vea. Ma fatu e tupu pea. I loto ma nganga o Samoa ma ona tangata. Mātou whawhitai. I le nāwa yaso ma vai maari atu. Wheau ma ngā luenga sa whengai ma lo atunu. Ngā luenga wha mālo. Ngā luenga wha kampani. Wha le kale sia. Ai maise. O le atina enga o a inga. I nuu ma lalawhanga. Whawhetai tele lo mātou atua. Whawhetai lo mātou atua. I lo pui pui ma lo leo leo. O se o mātou atunu whātau waa. Mai le tele o whamai pe pesi mai. Ai mai se le whamai matau tia. E peona ua pesi ai le lalolangi atoa. Mātou whawhetai siri pea lo mātou atua. Le tongi ola ma le whaoratanga. E ala I le maliu ma le toe tū manu malo Keriso. Ua whailea mo mātou oratanga. O le mātou wala lea I le ola e whawawau. Ai mātou te whāto ese. Whamangalo le mātou atunu. O se atunu lava I se ma o ese malau o fio. I e alofa whamangalo. Whamangalo tai o le nei atunu o Samoa. Whamangalo tangata lautele o Samoa. Ona o mātou langona le se ma le angasala I o uluma. Ua mātou tatalo I le nei TAEAO.
Alofa whamanuia Samoa. Whamanuia tangata anu. Ele ngata I tangata I Samoa nei. Ao atu nu e mamao. O ai lava o lo maua maile nei. Whaasila sa whaasala launga. Ia iai lo alofa ma lo wanga le leita ma. Pui pui ma leo leo. Samoa mai le tele o mala whanatula. Ai mai se ole wha mai matautia. Le atua lo mātou atua e manai. Le alu alau tala le leile nei aso. Ia alu lava ma le mana. Ia o ifo I loto maanganga o tangata taito atas. Le tāua le aupu fola fola I le nei TAEAO. O mātou atua ma manai. A fio maia tātou o malawa fio I le nei aso. SAUNIGA loto o lo muamua ia iai lo wanga le lei ma lo walofa. I so se fata fai taulanga I to tono le nei atunu. Ia mana le upu fola fola. Hao le manuia ma le fi le mua la ua fio. Le tamaa, le alo ma le anganga pa ia. A toa ma le maafutanga fai fai pea ma la ua fio. E ala I lo wanganga pa ia. I lo lava suafa Yesu. Amene. Ua te e vasale su ngā ula nei le papa. O mai a fōi o na momori na palapa o malo. A wale tātou taulanga osi ma le taulanga whaafetai. Tātou te sula ma whaamanuina le alofa o le atua. Ai maisola na tausinga. Ia tai saonga le mumai lo tātou ola. I le āmatanga o le aso SAPATI. A maisole nei vai aso. A o tātou iai le tātou sāvalinga. Mo le nganga whaafetai tele le sunga le awhasosani o le tātou tofi o le nei TAEAO. Le sunga ya seve fulu ma le kalesia e whakasa e salimu MUSUMUSU I FAGALOA. Whaafitai mo le tāpo inga le ngata I tālo sanga, whaafitai fo I vi inga o le atua. O le fo whaafonga le tātou tunu o le whiau le tala le lei. E le ngata e tō matau le tātou soi fo wha le whaatou tua. Au whai fo I maalo le tāpenanga wha le nganga le tātou tunu. Au tātou wanga I tāpo inga o le nei TAEAO. O le tatalo lava. Ina ia mōri o le nganga o le atua I ai o fina ngalo ma wha moe moe o tātou uma. Ina e veo fi au e tāua, mō le soifuanga o lo tātou soifua mō lai. Maiso le tātou sāvalinga I le neila lo langi e le tū mau. A leo tāpena mai nisi o vivi inga ma pese pesenga wha le nganga. E tāli ai le tātou polkalame o le ina vivi ia. Tāpena ina ma saunia. E le sunga le awa o I mai maalua le sunga ia wha moana. Ia awa fo I vi ingo le tu o tāpeneina mo le whaafafonga anga le tātou atunu. Ai manu te le ina le alo whaiva o le tātou atunu I so se whata whaitaulanga o le avelosia I le tau le tala le lei a wale atua malona malo. Manu ia tele ni nea samo na tāpua inga. Amen.
le